suara keras di pertengahan bulan Ramadan pada malam Jumat akan muncul suara keras yang membangunkan orang tidur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yardah wa ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'ad Para pemirsa yang dirahmati Allah, ada sebuah hadis yang menyebar belakangan ini di tengah kaum muslimin, khususnya para pengguna media sosial. Yaitu seperti yang saya dapatkan melalui salah satu grup di WhatsApp yang di mana hadis tersebut berbunyi sebagai berikut. Jika kanat sayhatun fi Ramadan, fa innahu takunu ma'atun ma fi Syawal. وتميز القبائل في ذي القعدة وتسفك الدماء في ذي الحجة والمحرم قلنا وما الصيحة يا رسول الله قال هذه في النصف من رمضان ليلة الجمعة فتكون هدة توقظ النائمة وتقعد القائمة وتحرج العواتق من حضورهن في ليلة جمعة في سنة كثيرة الزلازل فإذا صليتم الفجر من يوم الجمعة فدحلوا بيوتكم وأغلقوا أبوابكم وسدوا كواكم ودثروا أنفسكم وسدوا آذانكم إذا أحسستم بالصيحة فحروا لله سجدا وقولوا سبحان الله القدوس سبحان الله القدوس ربنا القدوس فمن يفعل ذلك نجا ومن لم يفعل ذلك هلك. ممكن pemirsa mendapatkan Hadis ini yang diterjemahkan sebagai berikut. Bila telah muncul suara di bulan Ramadan, maka akan terjadi huru-hara di bulan Syawal. Suku-suku saling berselisih di bulan Zulqa'dah. Kemudian terjadi pertumpahan darah di bulan Zulhijjah dan Muharram. Para sahabat bertanya, "Suara apakah itu wahai Rasulullah?" Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Suara keras di pertengahan bulan Ramadan pada malam Jumat." akan muncul suara keras yang membangunkan orang tidur, menjadikan orang yang berdiri jatuh terduduk. Para gadis keluar dari pingitannya. Pada malam Jumat di tahun terjadinya banyak gempa. Jika kalian telah melaksanakan solat subuh pada hari Jumat, masuklah kalian ke dalam rumah kalian, tutuplah pintu-pintunya, sumbatlah lubang-lubangnya, dan selimutilah diri kalian. Sumbatlah telinga kalian, jika kalian merasakan adanya suara menggelegar, maka bersujudlah kalian kepada Allah dan ucapkanlah Maha Suci Allah Al-Quddus, Maha Suci Allah Al-Quddus, Rabb kami Al-Quddus. Barang siapa yang melakukan hal itu, niscaya akan selamat, tetapi barang siapa yang tidak melakukannya, maka ia akan binasa. Perlu kita ketahui, para pemirsa yang dirahmati Allah, tidak semua ucapan-ucapan yang disebarkan kepada Rasulullah SAW, apalagi itu disebarkan dengan bahasa Arab, itu bisa dipastikan dari Rasulullah SAW. Harus kita periksa atau minimal kita bertanya kepada orang yang mengetahui tentang hadis-hadis Rasulullah SAW. Hadis ini atau riwayat ini, riwayat Nu'aim bin Hamad al-Huzai dalam kitab al fitan ini disebutkan oleh para ulama-ulama yang mengumpulkan hadis-hadis palsu dalam kitab-kitab mereka. Kita sebutkan Ibn al-Jawzi Ibn Al-Jawzi rahimahullahu taala dalam kitab beliau yang terkenal yaitu Al Mawdu'at, beliau menyebutkan hadis ini dalam bab zuhuril ayat fi syuhur yaitu munculnya tanda-tanda pada beberapa bulan. Artinya beliau mengumpulkan hadis-hadis palsu yang berkaitan dengan peristiwa-peristiwa yang terjadi di beberapa bulan-bulan uh, hijrah, bulan, tahun hijriah. Di antara hadis yang kita sebutkan tadi dan beliau menukil ucapan dari Al-Uqayli rahimahullah ta'ala dan ucapan ini dalam Al-Du'afa'ul Kabir dalam kitab beliau Laisa lihadal hadithi aslun an siqatin wala min jihatin wala min wajhin sabitin Beliau mengatakan Al-Uqayli rahimahullah ta'ala Hadis ini tidak diketahui memiliki dasar dari rawi yang sikoh dan tidak pula diketahui dari jalur yang kuat. Kemudian Ibnu Qayyim al Jauziyah menyebutkan hadis ini juga dalam kitab beliau yang mengumpulkan hadis-hadis palsu, yaitu Al Manarul Munif. Beliau menyebutkannya dalam sebuah pasal yang menyebutkan tentang peristiwa-peristiwa yang berkaitan dengan masa depan. Dan beliau menyebutkan hadis ini dan beberapa redaksinya yang lainnya yang kesimpulannya hadis inilah hadis yang palsu. Kemudian juga dihukumi palsu oleh para ulama-ulama kita yang belakangan seperti Syekh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah dalam salah satu fatwa beliau, kemudian Syekh Muhammad Nasiruddin Al-Albani dalam silsilah hadis dhaif dan palsu dan ketika beliau yang terkenal, beliau menyebutkan bahwa hadis ini adalah palsu dan jelas bahawanya hadis palsu tidak bisa digunakan sama sekali. Maka jika Anda mendapati hadis ini maka hapuslah dari jajat anda dan tidak usah dihiraukan karena hadis ini sama sekali tidak bisa digunakan wallahu taala alam bisawab wa sallallahu alaihi wa wassalamualaikum